Apa yang sedang kamu potong? Saya sedang memotong seekor mentimun. Seekor mentimun atau sebuah mentimun? Sebuah mentimun. Bagus sekali. Dan kamu memotongnya menjadi irisan atau kubus? Menjadi irisan, Sempurna. Apa yang akan kamu buat dengan mentimun itu? saya akan membuat salad. Oh, enak sekali. Apakah kamu akan menambahkan lebih banyak sayuran? Ya, saya juga akan membuat elephant. Atau bagaimana cara menggigit dia? Disebut terong. Terong.